Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Bambang Suryotomo, NPI 14220015. Saya dari kelas Matematika 2R. Saya akan menjelaskan tentang AI saya. Langsung saja. Yang pertama, dy per dx dari y sama dengan y2 min 8 pangkat min pangkat 1/3 akar 5 plus 2 kali x pangkat 3 plus 1 per 6 per x pangkat 6 min 5 plus 2x plus 5. Ini ada rumus fungsi x sama dengan u kali v min u kali v. Fungsi x sama dengan u per v. U sama dengan x pangkat 2 min 8 pangkat 1/3 kali 7x pangkat 3 plus 1 pangkat 1/2 per x 2 pangkat 3 min 8 pangkat 1/3 kali 7x pangkat 3/2 plus 1 pangkat 1/2 sama dengan 7x pangkat 13/6 min 8 pangkat 5/6 V aksen sama dengan 1/3 kurung x pangkat 2 min 8 pangkat min 2/3 kali 1/2 kurung 7x pangkat 3 plus 1 pangkat min 1/2 1/3 dikali min 1/3 x pangkat min 1/3 min 8 pangkat min 2/3 dikali 4/2 kali 7x pangkat 1/2 plus 1 pangkat min 1/2 terus 1/3 dikali x pangkat min 1/3 kali 8 pangkat min 2/3 dikali 14 x 1/2 ditambah 1 pangkat min 1/2 sama dengan 5x pangkat 1/6 min 8 pangkat min 7/6. Kemudian V sama dengan x pangkat 6 min 7x min plus 5. V sama dengan 7x pangkat 5 min 7. Fungsi x sama dengan u kali v min u kali v sama dengan 6x pangkat 1/6 kali 8 min 7/6 kurung x pangkat 6 min 7x plus 5 min 7x pangkat 13/6 min 8 pangkat 5/6 7x pangkat 3 min 7 per x pangkat 6 min 7x plus 5 pangkat 2 6x pangkat 1/6 min 8 pangkat min 7/6 kemudian kali x pangkat 6 min 7x plus 5 min 7x pangkat 13/6 min 8 pangkat 5/6 7x pangkat 5 min 7 per x pangkat 12 min 7x pangkat 2 plus 10 5x pangkat 27/6 min 40 pangkat min 13/6 min 7x min 49x 13 pangkat 6/6 plus 56 pangkat 11/6 per x pangkat 12 min 7x pangkat 2 plus 10 6x 27/6 min 49x 43/6 min 7x plus 4 9 pangkat min 13/6 plus 56
pangkat 11 per 6 per min 7x kuadrat plus x kuadrat x 12 plus 7 plus 10 min 50x kuadrat plus 16 pangkat min 1 per 3 per min 6x pangkat 14 plus 10 pangkat 5 10. Kemudian 16 dibagi menjadi 8, 10 dibagi menjadi 5 sama dengan min 50 x kuadrat plus 8 pangkat min 1 per 3 per 1 per min 6x 14 plus 5 sama dengan min 50 per 6 x pangkat 12 min 12 plus 5 per 8 per 5 pangkat min 4 per 3. Demikian presentasi dari saya. Apabila ada salah kata yang terucap, mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.